Yo, soon. Hello guys, nolu kaladung Kampon KTZ YouTube channel sém. Odokké guys, silok sé Anu video so appíng viewer sém swagatom. Odokké guys, silok ngolu agom luyé, sé Ranu Mondol ké bíro sok biyé. Odokké guys, sé Ranu Mondol ké bíro sé ngolum diss bitang émdak, édém bilang guys, silo bík lagilo diss ém sin biyé, roast ém sin biyé, nolu appíng video sém end pé kalangka, skip mapé. Odokké guys, ngolu dariol do mapé sé Ranu Mondol ké bíro sé kapé diss ém bitan ajjauko talík poto, odokké ngolu gom diss bilasuyé guys, tatpoto. Hey, Roaster Gang dé tatto be. Ranu Mondol ké bíro tatdung be, sagoli alu dém gabonggel be, be émna kabiyok be, taluma. 1 nombor pé Jonai Roaster no tatto. Sagoli nappang ganna 1 nombor pé Jonai Roaster no tatto koma pé no rap dém lomna moto. Ranu Mondol ké bíro sé bengmané sé rap song ém kapé bonaitan kadoné guys, sé angoli mang pagadu mane sé angoli pé katoima. Odokké guys, sé bengmané rapper sé amik dé Rubel ayam kintomang, sorry, amik dé Migul ayam kintomang. Édém bilang bí boliya niki dém pé raldo. Mak sudu. Rap game ki bal ke hilo matar sun roaster lam ta padul gugum. Sé pokotia rapper sok rap monané tatdolang guys, sagoli kapdunam mal tatdan, okkon sé baru sémpé rap modo. Odokké dé nok bengmapé rap monam kulina footpath lok gegela mol dulang, ngoluk Mising amin sé branded dang, ngoluk Mising jega sé yamoyo. Kinto bol. Bhenchod. तेरा बाप आया। तेरी भी जली ना। Odokké no boliya niki rangnama ríksumulo dípaka ríksumulo takpaka édém bulum lugola dumapé. Badam, badam, jada kasa badam. Train station lo gegela kasa badam, baja badam dém bomgela, kol dulang. Odo odo nok sagoli pé rap kamnam dém sin taiyépé, nok kasa badam dém sin rap. Odokké guys, ngolu dariol dumapé sé kuna aru dona kídí sok sonam kídí maja kapolai bul kapso toji. निकल लौड़े। Supak guys, nolu kato poboda kuna rukdam jamné gela kapé ekdom ilai líkdanna sola doji ukum dé. Odokké guys, aro dém luma bokoro menu misaram luyen sé bulu aning ijjot sorom nam do duya mulo. Sémpé sopa ma. कुछ भी। Supak nolu okodém katon, sonam dém katon, ilainam dém katon, mane ukum dém ilainam dém ludu na, koiném buji ma kono. Acha. A to Z bulu sé konang kídí kuna rukdam jamné gela pamu sémpé sorun, bul sémpé solu soma, ompa sé bul kuna ruk kídí dapak sémpé somoru. Aning ijjot kamapé. KP bro no lugabu dung édém pikela appíng kona dimang kisuman kona édém au kuna rukdam jamné gela soluk dapang kapiye kuna ruk moin supara Mising nge. Ka guys, ngo longko pakka video upload kuma do do ngo viewers dega phone gel taddakai Kampon KTZ no kapika no mamme roast ém bilane paso gela no roast bonai to kuma namna. कुछ भी। Odokké guys, édém pamang sékom sin ngo pasola roast video bonai ma dumangai. Odokké guys, longko pakka Bohag Bihu ajau ngosin ajau ke enjoy to ngosin yame tu. चल भोसड़ी के। Édém pil guys, tolopé bolopé duk boluk tajau ko, édém pilang guys, video ngo bonaila tomang. So, odokké sé video sém idong endubong kabo mabo kamon like koitok, share koitok, appíng WhatsApp status lo loko loko lebilangka sé video sok link dém. Odokké séko séko subscribe mada ji subscribe gera ruilok duna bell icon dém nilulang anu anu video ngom upload dana nolu appíng kamnang kapola dok. Odokké guys, bye. A to Z bro odokké yampok roast bibinam video dém aja play kori diya.